Ni eni ko obed i kin gin ma pe dok obed ni Acholi ko oyub agenda olo to kicak dwongone. I kingi tye wunu tye ex official i district council egini lega wa tye ocit obed piny odony i council meeting gi ni owiny tamgi onen agenda ma meggi kit ma guyubo kwede wek okony wun Ma nongo ka wucito ka lok malo kwija bene ka tero dwonwa, olo wutero gin ma nongo pe wuneno ki i social media, olo wuwinyo ma nongo rekodde bene tye. Ma weko ka diki maca kipenyi ni lok kom yo pa tikowa-ni dong oo ka kwene, ci iwaco ni lok kom yo pa tiko-ni dong oo ka kany, dong oo ka kany. Ento pe waneno ki i social media. I kin jami mukene ma aneno ni bene obed tye ma pire tek kita dong otye ka ribbe ni maber bene ni kong ongi bene jami mogo pakej ma gamente kelo piwa ye atye ki koko i kom rijim pa Acholi Parliamentary Group ma gukelo kuc ento guwekowa labongo nyutiwa kit ma kitiyo kwede ki kuc ma oweko peko tye i kombeddi-ni. Lweny ogik, lok kom compensation pe otum maber, lok kom resettlement pe otum maber. Ki focusing i kom lweny keken, wic owilo ni i yo nge lweny, kwo moni obibedo tye en ka ka ma kombeddi peko dong tye iye. Ma atamo ni ka kitwero resurrecting kodi lok-ki eno-ni i parliament bedo ber matek. I kingi tye i lok kom resources ma Acholi tye kwede. Acholi tye ki resources ma wun wutye ki ngec bene wuloyo wa an iye. Ento tye kit ma resources eno-ni profite koni kitye ka distributing kwede Acholi mapol pe ki ngec iye. I kingi tye iye moo ma tye i nwoya ma kilwongo ni oil in Bunyoro anwoya wigi wilo ni i nwoya ni tye i Acholi. Ma atamo ni kit ma dong ribbe dong tye i Acholi Parliamentary Group-pi, anongo ni kor tem resurrecting cero kodi jami eni wek ocer odug malo. I kingi tye i lok kom ot yat ma megwa. Apwoyo matek won kom. Oloko lok kom ot yat madit ki ot yat ot yat laco. Ento ot yat madit kombeddi tye overwhelmed pienne ni ot yat anaka gubune nok, ot yat awac gubune nok, lalogi bene gubune nok. Ci weko atyak bene nongo gubune nok, ci weko referral hospital gubune dugu peke o dong kwici kwici dong. Ci an anongo ni ko tem cito ka neno lok lok iye me nenone ni ka dong gamente pe twero medo kero pa ot yat madit ma weko serving maber kong dong ki decentralizing kong ki yub matino tino ni wek okony kor ot yat madit ci olo to ol to wiye wiye peko matino tino ni bicako rweny ma dong nen calo dong Pien aneno pa laring dong tye ka mito dong agik woko. An aye pe amito igiki, ke bota winyo lokke bene mit. Dano dano aye dong tye i lain. Amito amito gumi lapeny bot won kom ki lutela ma gitye iye kany-nyi ladit. Apwoyo. Me ambi me agikkine dong ma abicito iye Eyo. ene ni Acholi wan watye ki jamiwa mukene ma onongo watye ki awaka iye. I kingi watye onongo ki awaka i kom Sacred Heart, watye ki awaka i kom Sir Samuel Baker, watye ki awaka i kom Kitgum I, YY Okot, kom Betty School eno nyingi peke. Nyingi peke o kwici kwici. Meno the traditional The school. traditional schools ma onongo bed ka wa o Kampala onongo kong kiworo wa uniform layibi. Ento kombeddi dong pe kiworo pi kero. mudok oko piny ma atamo ni i kin ajenda mo myero ocit iye bedo enu maditte dong loyo me agikkine dong primary schools ma megwa government primary schools gitye maraco ka icako neno ki i kom structure wa i kom population population retention in school ki dong me agikkine results ma kati ki iye. An I'm privileged an akwano i St. Joe P7 school kakany akwano ki kakany ento i kare ma megwa ni onongo St. Joe bene dok leng loyo kit ma tye kwede kombeddi ni ento kombeddi St. Joe tye city wan akwano i St. Joe onongo tye i municipality ci atamo ni kong bene angeyo ni. Jamine bene bibedo dwong. Ento nongo tye jami mukene ma pigi tego ma twero lifting face pa Acholi cito kwede malo. Kakare. An apwoyo. Apwoyo, apwoyo matek. Isaac lok ki miti, an nongo bene pe amito igiki, ento nongo atamo ni pire tek wawek jo ma woko bene wa interacting kwedgi. Ya ci dong i studio me radio Patches, lawiny radio, an apwoyo matek-ki. Kombeddi ni cawa dong tye bot in ma itye woko kenyo me goyo cim, imi lapeny bot.